Nyob zoo tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tug. Kuv tuaj nyob nyob tom YouTube ces nej tsis caum kuv li ces kuv mus ua liaj lauj. Kuv mus ua liaj, kuv mus zaum los av li tim ntug liaj no lawm xwb os, kuv tsis khoom tuaj tom YouTube lawm na. Kuv rau rau siab ua liaj tag ces kuv mam li tuaj tom YouTube os. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tug, cas ua neej nyob es yuav khwv luaj, tsis khwv ces tsis tau noj es yuav tsum mus khwv na. Ces kuv tus txiv tsev wb mus haiv liaj os. Peb cov liaj no mas yog liaj qhuas xwb, tiam sis peb muab tso dej thawm niaj thawm xyoo ces zom zom cuag nkaus liaj hav iav xwb na. Zom zom cuag liaj hav iav xwb ces chov chov ua kawg nkaus li os tsoom me phooj ywg. Zom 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 ces kuv twb thawb yuav luag tsis taus lub maiv mus li na. Zom tag kev li os. Cov, peb cov liaj no ces nyob to to siab xwb na yom, nyob to to siab ces ti ti hav zoov hav tsuag ces me kab me noog quaj zom zaws kho kho siab. Ntawm uas cov liaj no ces yog ib cov liaj uas liaj qeeb ntais xwb ces koj muab ua tag ces ntxim nws zoo zoo nkauj heev na yom, zoo zoo nkauj thiab nyob xyuam xyuam yaj li os tsoom me phooj ywg. Kuv hais kuv tus txiv tsev hais tias yog muaj nyiaj muab qheb ua ib co kav tsev du lig ces ntshai yuav nyob tau xyuam yaj heev thiab yuav nyob tau zoo zoo nkauj heev no na. Xyuam yaj lug rau puag nram ub lawm xwb os. Peb nyob to to siab ces nyob tej no xwb los me kab me noog quaj zom zaws. Koj mus ua liaj tej no ces me daum dauv me dab laug quaj seev yees tim tej hav zoov no tuaj xwb os, es ntxim kho kho siab heev li nawb. Tsoom me phooj ywg, nej leej twg muaj peev xwm nej yuav tau coj los ua rau khaib du lig no ces tuaj pab yuav coj los ua khaib du lig nawb. Ntawm no ces nws xyav xyav lam rau qhov ub qhov no lawm xwb, nws zoo zoo nkauj yuam, zoo zoo nkauj ces yog hais tias muab tso tau, muab ua tau ib co tsev, cov luag tuaj ntoj ncig mas ntshai yuav zoo zoo nkauj heev na, vim tias qhov chaw no ces nws xyav xyav lam thiab muaj kev tsheb loj tib si. Ces yog muab ua tau ib co me tsev rau tej tib neeg txawv teb chaws tej los ntoj ncig ua si mas nws xyav lam heev li os tsoom me phooj ywg. Nws xyav xyav lam ces ntshai yuav nyob tau lom zem thiab kho siab khuav xwb nawb. Peb lub zos nyob puag tid os, peb tuaj ua liaj rau puag pem no xwb nawb. Ces kuv tus txiv tsev wb twb haiv ib hnub pem los ces twb los txog no ces tej zaum wb haiv tsaus ntuj ces tag lauj.